Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para muallimil Qur'an, para tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus para ajunan, para kiyaè, para asatid sè sami-sami hadir alèngghi ka'dinto tempat sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa ta'dhim abdhina dâ' ka para ajunan. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi Sohibul Hajah Bapak Saiful bân sadhâjâ kalowarga. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ rombongan pihak bhisan sè rabuèpon dâri Bâta'an. Sè bâdhân kaulâ hormatè Bapak Kepala Desa beserta perangkatèpon. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi para ajunan, para undangan. Bhâghus sè rabuèpon dâri lingkungan ka'dinto, kong-langkong sè dâri lowar. Bân tak terlupakan yang berbahagia mempelai berdua, Ananda Triana Sapta Aryani, sareng rakana sè asmana Kukuh Mulyo Kusumo. Bâk rèpot ka'dinto asmana. Pas tolèsna bâk Latin ka'dinto. Sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi Jam'iyatul Hadrah. Pertama-tama, ngèrèng dhân kaulâ bân para ajunan sami-sami amojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma dhân kaulâ bân para ajunan è lagghu samangkèn ka'dinto ètakdir akompol è sèttong majlis dâlem rangka walimatun nikah. Sè mandhâr moghâ kompola dhân kaulâ sareng para ajunan kong-langkong niyatan dâri Sohibul Hajah sami-sami ngaollèya ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Shalawat sareng salam mandhâr moghâ tetep tercurahkan dâ' junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Para tan-tarètan, para undangan sè sami-sami bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, walimah ka'dinto para tarètan neng è bulân samangkèn ka'dinto cè' bânnya'na èngghi. Kadhi napa para ajunan ka'dinto ta' èojâ bi' bu' dâpor ka'dinto? Bâdâ sè tèghâr saarè tello kalè ka'dinto, pa' kalè kolemman èngghi. Namong para tarètan, para rabu sadhâjâ, sebetulnya manabi menurut sejarah, awal bâdâna walimah ka'dinto kan saèstona kaangghuy mabhunga Sohibul Hajah. Dhâddhi bâdâ Sohibul Hajah kadhi Pa' Siful ka'dinto makabin pottrana, tatangghâ-tatangghâ ka'dinto entar. Entar kaangghuy mabhunga. Tapè Pa' Siful ka'dinto kaangghuy ngormat dâ' ka tan-tarètan sè dâteng, dâ' ka'dinto aparèng dhâ'ârân, Pa', aparèng. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Aulim walau bisyatin." Walimah bân walaupun pèra' sèttong embi', Pa'. Tapi dengan berjalannya waktu, dengan berjalannya waktu, walimah resepsi pernikahan, walimah nèka ampon dijadikan ajang titipan sombhângan, Pak. Èngghi napa bhunten? Mon embiyan nyombhâng sakintal, kodhu mabâli sakintal. ghântal, Pa'. Mon empèyan nyombhâng embi' kodhu mabâli embi', Pa'. Bahkan samangkèn ka'dinto sahibul hajah, è man-ka'dimman bisaos, mon aparlowa, mon makabina ana'na, tong-ètongan, min napa plus, Pa'. Nèka padahal sejarahnya tadi ta' ka'dinto, Pa'. Nèka berjalannya waktu. Mèlana neng è sèttong syi'ir èsebbhuttaghi, "Walimatul ursi, walimatul ursi bisyatin qad nudib." Lakin ijabatun bila udrin wajib. Walimah urus ka'dinto saongghuna sunnat, Pa'. Dhâddhi, Pa', Sipul mabâdâ acara kadhi samangkèn ka'dinto hokomma sunnat. Tapè dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto rabu dâ' ka'dinto tempat, mon sobung udzur syar'i, lè nèka hokomma wajib. Wa in arada man da'ahu ya'kulu. Mon dhân ghulâ bân panjhennengngan hadir dâ' ka walimah ka'dinto, fa fitruhu min shaumi naflin afdalu. Dhân ghulâ hadir dâ' ka'dinto sareng panjhennengngan pas adhâ'âr nèka. Dhâ'ârra dhân ghulâ bân panjhennengngan, hadirra dhân ghulâ bân panjhennengngan lebbi otama ètèmbhâng sholat otabâ powasa sunnah, Pa'. Nèka ghânjhârânna rajâ'ân panjhennengngan bi' Pa' Sipul, walaupun Pa' Sipul ka'dinto bhândhâna rajâ, Pa'. Abhândhâ terop, abhândhâ embi' mungkin bân èn-laènna ka'dinto. Panjhennengngan coma rabu ka ka'dinto adu'aaghi adhâ'âr. Lha nèka jhâu ghânjhârânna lebbi rajâ dhân ghulâ bân panjhennengngan ètèmbhâng Pa' Sipul. Namong para tarètan, para rabu sadhâjâ, bâdâ sèttong keterangan, bâdâ lèma' hal. Singkat ka'dinto, ta' osa ta' kerjân lèma', ta' kèra abit dhân ghulâ, Pa'. Bâdâ lèma' hal ka'dinto. Ketika dhân ghulâ bân panjhennengngan ghun ngolatè lèma' hal nèka ampon ollè ghânjhârân. Nomer sèttong, nadrul Ka'bah. Ghulâ bân panjhennengngan nèka mon ngolatè Ka'bah ghân ngabâs, ta' osa taghâr neggu', nèka pon ollè ghânjhârân. Mandhâr moghâ sadhâjâna èpatekka' Mekkah Madinah, kaè. Sè nomer duwâ', nadru Rasulillah, ngabâs dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, nèka ta' mungkin, Pa', ghi. Karna dhân ghulâ bân panjhennengngan jhârâ'na ampon jhâu. Sè nomer tello', nadrul mushaf, dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngolatè mushaf Al-Qur'an. Ghân ngabâs Al-Qur'an, ghi' ta' èbâca ampon ollè, napa polè sampè' èbâca. Sè nomer empa', nadrul walidaini. Nèka penting ka komantan. Ngabâs dâ' ka rèng seppo duwâ'. Ghân ngabâs rèng seppona, Cong. Ghân ngabâs mattowana. Karena sekarang mertuanya masnya itu sudah jadi orang tua sendiri, ya. Ghân ngabâs orèng seppo nèka, Pa', pon ghânjhârânna, nah, napa polè sampè' nyabis, napa polè sampè' ngormat. Lah, samangkèn nèka bânnya' kadhâddhiyân ketika seseorang ka'dinto menikahkan anaknya. Pon ènika'a, kadhâng mattowana nèka èsabâ' è budi, Pa'. Manto bi' ana'na èsabâ' è adâ'. Bâdâ è ghâbâng nèka, Pa'. Mon è Patèsan bânnya', ghi. Mon è Patèsan bânnya'. Ini. Jadi, harus di belakang, ya. Kodhu è budi, Pa'. Mangkana ketika Rasulullah ka'dinto ètanya'aghi bi' sahabat, "Ya Rasulullah, matas sa'ah, bilâ kiamat bhâkal dâteng?" Ca'èpon sahabat, "Oh, ta' tao jâ' ko' sahabat bilâ kiamat sè dâteng." Mon tandhâ-tandhâna kiamat bâdâ ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, oh, bâdâ. Ponapa ka'dinto tandhâna kiamat? "An talidal amatu rabbaha." Mon bâdâ ana' ngalahèrraghi orèng seppo, nèka pon tandhâ-tandhâna kiamat pon para' napa. Artèna napa, para tarètan? Neng è keluarga, dalam keluarga nèka na'-kana' dhâddhi bos, Pa'. Orèng towana dhâddhi pelayan, Pa'. Dhâddhi ana'na sè dhâddhi jhurâghân, rèng towana ka'dinto dhâddhi babu, Pa'. Mon è dhisa ghulâ ghi' bâdâ, Pa'. Ana'na neng-senneng nompa' sepèda, Pa'. Ibu mattowana sè binè' èsoro mowang calathong, saporana ka'dinto. Sè lakè' èsoro ngarè', Pa'. Nèka ghi' bâdâ, Pak. Nah, mon nga' nèka bilâ dân kaulâ bân panjhennengngan sè berkat, Pak? Kan sanèka. Jangan sampai, ya. Sè bânnya' polè para tarètan, para rabu sadhâjâ. Ketika andi' ana', nèka sè palèng ruwet kaangghuy mongmong ana' nèka biyasana embana, Pak. Mon nangès èbâghi ka embana, mon ta' nangès ya emban dhibi', nèka. Bâdâ nga' nèka kanto, Pak? Nèka. Mangkana tidak heran bâdâ dhâbuna pepatah Arab, "Al-insanu abdul ihsan." Kabhâghusân nèka, para ihsan. Manossa ka'dinto budhâna kabhâghusân. Mangkana ta' bânnya', bânnya' nèka. Orèng nèka lebbi senneng, na'-kana' ka'dinto lebbi senneng ka emban ètèmbhâng ka eppa' bi' embu'na dhibi', Pak. Karena napa? Karena lebbi open embana ètèmbhâng eppa' bi' embu'na, Pak. Manossa nèka budhâna kabhâghusân, Pak. Dan jangan sampai, dong, ya. Pa' bi' embu' lan-jhâlânan ka lon-alon malem Minggu, Pak. Ana'na ètitipaghi ka embana. Malem biyasana sè atangè emban eppa' bi' embu'na tèdung. Jhâ' sampè'. Sè terakhir, ghun ngabâs ollè ghânjhârân nadruz zaujah. Nganalè binè, Cong, Mas. Melihat istri, istri melihat suami, ghân ngabâs pon ollè ghânjhârân. Ya. Apa polè sampè' lain-lainnya. Mangkana bâdâ sèttong syi'ir, "Nikmatuna salasatun faltu'tabar labsun wa qublatun wa idkhaluz zakar." Nikmat dalam rumah tangga nèka bâdâ tello'. Sèttong lamsun, negghu', Cong. Ngoso, sudah ya? Sudah dilaksanakan ini? Sudah ya? Gendong, sudah? Oh. Mompong ghi' anyar, ta' kèra berrâ', Cong. Insyaallah dhâmmang, ya. Nomor dua, wa qublatun, nyiom, ya, sudah, ya. Bahkan neng è sèttong makalah ka'dinto, "Man akhadha yadaha kataballahu lahu arba'ina darajah." Mon negghu' ghânjhârânna 40, Cong. Alhamdulillah, ca'èpon, Pak. "Wa man qabbalaha kataballahu lahu sittina darajah." Mon nyiom sabidhâk, Cong. Kan pon bi' 100. Nah, ghân pemanasan. Sè terakhir, wa idkhaluz zakar. Ajima' aghâbây ana', Cong. Nèka ghânjhârânna rajâ. Bahkan ghânjhârânna padâna bi' jihad, ta' osa entar ka Israel mbiyan kan, ghi. Cokop pon pabèrès neng è ghâbbhâng, ghi. Nèka. Bahkan ghânjhârânna, "Wa man jama'aha kataballahu lahu mi'ata wa isyrina darajah." Ghânjhârânna tos 20. Kan pon ghenna' 40, 60, tos 20. 20, Cong. Satu ronde ghânèka. Mon mbiyan ngala' du ronde kan laèn. Mandhâr moghâ mempelai berdua ka'dinto èdhâddhiyâghi mempelai sè sakinah mawaddah warahmah. Mandhâr moghâ dalam menjalani rumah tangga èparèngana kaberkatan, èparèngana kalancaran. Mandhâr dhuli andi' turun minas sholihin was sholihat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto sakonè' dhâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.